14th October khou hei New Delhi ruang tuang Freshers Meet hei nai puni e. Kumna mei kaguayna ruina mi program hei thuina tat kai ngam di khang guanglou gei pu o na zaenghuay tuang e. Thangc ku the. Za.